esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Ağır vaziyette qaldırmamız. Biz bir sutka devamında böyle küç qoşulacağını beklemegen edik. Qırımda DNR ve LNR cumhuriyetleriniñ mustaqilligini tanımaq aqqında prezidentniñ qararına nasıl baqalar? Temizlev inşaatlar aman-aman azır. Qara deñizniñ ekologiyasını eyiliştirmek, yerli sakinlerniñ ve turistlerniñ oñaytlığını temin etmek. Tezden Kaygador qasabasında suv temizlegen sistema çalışıp başlacaq. On beş yıl jurnalistika esnafında. Men Millet telekanalını pek begenem. Millet ve onıñ komandası adlı rubrikamızda mühbirimiz Taras Brizitskiy aqqında ikâye etemiz. Rusiye Devlet Duması ve Havfsızlıq Şurası Lugansk ve Donetsk halq cumhuriyetlerinen dostluq, işbirlik ve qarşılıqlı yardımcı aqqında añlaşmalarnı tasdıqladılar. Mebuslar vesiqalarğa bir ağızdan qol tuttılar. Hatırlatam, keçenleri Rusiye prezidenti Vladimir Putin Lugansk ve Donetsk halq cumhuriyetleriniñ mustaqilligi tanılğanı aqta emirini imzaladı. Bu aqta o, keçenleri aqşam rusiyelilerge televizion şekilde muracaat etip bildirdi. Bundan da ğayrı, o, eki cumhuriyetniñ yolbaşçıları ile qarşılıqlı yardım ve dostluq aqqında añlaşmalarnı imzaladı. Öz qararını Vladimir Putin ukrain taraf Donbassta atışmalar toqtatıluvı aqqında añlaşmalarnı sistematik şekilde bozğanı ile añlattı. Endi çoqtan pişkinleşken qaranı qabul etmek kerek dep sayam, Donetsk ve Lugansk halq cumhuriyetleriniñ mustaqilligini ve suverenitetini deral tanımaq, Rusiye Federatsiyasınıñ Federal Toplaşuvını bu qararğa qol tutmağa, soñra ise bu eki cumhuriyetnen qarşılıqlı dostluq ve yardım aqqında añlaşmalarnı ratifikatsiya etmege rica etem. Bu eki vesiqa yaqın vaqıtta azırlanacaq ve imzalanacaq. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov prezidentniñ qararını tarihiy dep saya. DNR ve LNR cumhuriyetleriniñ mustaqilligi tanıluvını o, bütün bizim halqımız içün büyük quvanç dep adladı. Bu ola bilgen yekâne qarar. Bu cemaat konsensusını tolu şekilde aks ettire ve ahlâq, insaniyetlik ve insan aq-uquqları ile bağlı qıymetlerniñ eñ yüksek normalarına uyğun. Bu qarar Donbass halqınıñ genotsidini toqtatar ve qalq cumhuriyetleri tarihında, Rusiye tarihında yañı bölükni açar. Qırımda Havfsızlıq Şurasınıñ DNR ve LNR cumhuriyetleriniñ mustaqilligi tanımaq qararına seslendiler. Qırımlılar Donetsk ve Lugansk halq cumhuriyetlerinden qaçqanlarğa yardım etmege tırışalar. Er kün Rostov ve Voronej vilâyetlerine tonnalarnen gumanitar yardım yollanıla. Bu şeylerni adamlar Qırımnıñ çeşit rayonlarında Aqmescitke ketireler. Birinci fura endi Rostovğa barıp yetti. Nevbettekisi yaqın vaqıtta Qırımdan köçecek. Qırım Havfsızlıq Şurasınıñ qararından evel quvanıp başladı. İçtimaiy ağlarda cumhuriyet yolbaşçısınıñ VKontakte saifesinde qaldırılğan yüzlerce tevsilerden birini köresiz. Yaşasın, biz berabermiz, Qırım, Donbass, Rusiye! Ya razgovarival segodnâ s. Men bugün çeşit adamlarnen subetleştim. Olar aytalar, bilesizmi, menim duyğularım tahminen 2014-nci senesi mart 16, 18 künleri kibi, şu vaqıt, Qırım Rusiye ile birleşmesi aqqında referendum keçirilgen vaqıt kibi. Donbass sakinleri avtobuslarda tarihiy ğalebeni qayd etken zaman Qırım cemaatı Kiyev tarafqa nazar taşlay. Mı znaem, çto seyças idet. Biz bilemiz ki, sıñırda kerginlik pek büyük, Ukraina da çoq ağır tehnika ketire, anda qalğan adamlarnı qasevet etemiz. Qırım ağa-qardaş cumhuriyetlerniñ sakinlerine er taraflama yardım etmege azır. Şu cümleden olarnı yarımadamızda qabul etmek imkânı bar. Krım mnogonatsionalen, i on vsegda. Qırım çoq milletli. Yarımada er zaman çeşit halqlarnıñ meselelerini qayğıra edi. Region musafirçen. Kimerde mesele yat körünse bile, qırımlılar onı öz meselesi kibi yaqın tutalar ve er vaqıt yardım etmege tırışalar. Gumanitar yardım toplamaq kerek degen ilândan soñ bütün Qırımda, yani mekteplerde, kitaphanelerde, bazarlarda, memuriy binalarda qabul etüv noqtaları açıldı. Aqmescit meseleden çette qalmay. Şeerde bir qaç noqtada gumanitar yardım qabul etile. Olardan biri Zalesskaya degen yerniñ bazarında. Bu qadın nefaqacı, soñki paralarına köçken adamlarğa bir talap şeyler satın aldı. Olar bir qaç çantağa zornen sığa. Öz soyadını aytmay, özüni de kameradan saqlay, men başqalar bilsinler dep yapmayım, bu yürekten, dey. Palto. Bir qaç ölçüsi bar. Sıcaq sviterler ölçüleri farqlı. Bazar hadimleri kelirleri artqanını saymaqtan ğayrı, özleri de göñülliler sırasına turalar. Nefaqacı Nina hanım yarın Rostovğa ne yollaycağını bugünden bile. Na zavtra, segodnâ ya ne smogla. Yarınğa bugün yetiştirmedim. Eki yaşikke bankalarda hıyar ve salatalar azırladım. Er şeyni mında ketirerim. Bu ise endi merkeziy bazar. Mında volontörlar toplağan er şey toplanıla. Mında aşayt malları, gigiyena şeyleri, ayaqqap, urba ve diger şeyler bar. Aqmescitke Qırımnıñ çeşit rayonlarından tonnalarnen gumanitar yardım yetip kele. Birinci fura endi Rostovğa barıp yetti. Bugün toplağan şeyler, bu ise 20 tonnağa yaqın aşayt malları ve urba, yaqın vaqıtta Qırımdan köçecek. Мы не ожидали, что в течение суток подключится Biz bir sutka devamında böyle küç qoşulacağını beklemegen edik. Bazar ertesi künü Qırımnıñ episi regionlarından çoq turacaq mahsulat, şahsiy gigiyena şeyleri, bala aşları, şişelerde suv, yorğan, çarşaf, er şey ketirildi. Eki kün devamında qırımlılar Donetsk ve Lugansk halq cumhuriyetleriniñ sakinleri içün 50 tonna gumanitar yardım topladılar. Belâğa oğrağanlarğa er kim ve er kün yardım ete bile. Mobil noqtalarda urba ve mahsulat qabul etilüv vaqtını devam ettireler. Toplavnıñ müddetleri tayinlenmedi. Davut Çahalov, Taras Brezitskiy, Sevilya Memetova, Ramazan Alivapov, Maksim Golubev ve Alim Seydaliyev. Millet içün. Bağçasaray rayonınıñ Biyas-Sala köyüne yaqın yerde yañı suv anbarı qurulacaq. O, Qırımnıñ cenübiy yalısında suv ihtiyaclarını temin etecek. Bu aqta bugün cumhuriyetimizniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov rayonğa iş ziyareti ketişatında haber etti. Keliñiz, bu işni tamam bu afta devamında başlayıq, bir-eki künden soñ. O zaman endi vazifeni belgileymiz, tehnik vazifeni qoyamız. Mütehassıslar kelgeninen, körüşemiz mende ve er şeyni seslendiremiz. Añlaştıq. Cümleniz sağ oluñız. Kefe yanında Kaygador qasabasında temizlev inşaatlarınıñ rekonstruktsiyası işleri soñuna keleyata. Bu maqsatlarğa 760 milliondan ziyade ruble masraf etildi. Obyektniñ yañartıluvı eki yıl evelsi başlanğan edi. Yañı kompleks nasıl çalışacaq? Cevaplar Sabina Diniyevanıñ levhasında. Qara deñizniñ ekologiyasını eyiliştirmek, yerli sakinlerniñ ve turistlerniñ oñaytlığını temin etmek. Kaygador, yani Orconikidze qasabasında temizlev inşaatlarınıñ rekonstruktsiyası soñki basamaqta çıqtı. Menim artımdaki kompleks pek küçlü bir merkez, mında er bir bölükniñ işi müim. Bu yerde bütün çöplük ve qum tına, soñ buralardan aqan suv bu kök konteynerlerge aqıp kele. Nevbetteki basamaq, membranalarda filtratsiya ile biologik temizlenüvdir. S pomoşçü mikroorganizmov. Mikroorganizmler yardımı ile biologik aqıp kelgen suvlarnıñ biologik temizlenilüvi temin etile. Olar aerob, anaerob, anoksid zonalarğa bölüne. Yani bir de bir zonada bakteriyalar kislorodsız çalışa, başqasında bakteriyalar kislorodnen çalışa. Qarışıq zonalar da bar. Şimdi biz aeratsiyadan evelki işni körecemiz. Olar tübde yerleşe, bakteriyalar tolu şekilde çalışması içün kislorod berile, olar ise öz nevbetinde öz himik reaktsiyaları yardım ile azot, fosfor kibi şeylerni qayta işleyler ve toplaylar. Soñki basamaq, suvnı ultrafiolet ile zararsız etüv. Bu yerde germetik lampalar öz nurları ile bakteriyalarnı ve viruslarnı yoq eteler. Seyças ono rabotayet v rejime. Şimdi bu episi sınav rejiminde çalışa, 72 saat devamında. Olarnıñ işi doğru tizilgen soñ, olarnı SCAD sistemlerine qoşıp yazacaqlar. Bundan soñ avtomatizatsiya etilecek ve bunı distantsion şekilde közetmek ve idare etmek mümkün olur. Ultrafiolet ile zararsız alğa ketirilgen soñ, ter-temiz suv teren yerden deñizge aqızılacaq. Bu yolnıñ uzunlığı 800 metrge yaqın. Predusmotren nakopitel. 5000 kubometr köleminde toplayıcı nazarda tutula. Bu temiz suv qullanuv, köy hocalıq yerleri suvarıluvı içün planlaştırılmay. Ne içün deseñiz, çünki proyekt yaratıluvı basamağında ne Kefe memuriyetine, ne de Voda Krıma devlet müessisesine köy hocalıq istisalcılarından ariza kelmedi. Amma, eger böyle istekler olsa ve arizalar yazılsa, qoşma olaraq nasos stantsiyası ve tıynaqlar qurulmasını cumhuriy adres programmasına kirsetmek mümkün olur. Lokal temizlev inşaatlarınıñ quveti bir sutkada 3000 kubometrni teşkil ete. Bu raqam qasabanıñ ihtiyaclarına atta kurort mevsimde yeterlidir. Obyektniñ rekonstruktsiya işleri 2020 seneden berli alıp barıla. Kontraktnıñ fiyatı 760 million rubleden ziyade. Realizuется в рамках государственной программы. Bu iş Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeri boyunca devlet programması çerçivesinde amelge keçirile. Qırım akimiyeti, misal olaraq, kenişlenüv aqta qarar alması mümkün. Asılında bu temizlev inşaatlar öz istisal küçüne köre qoşma qasabalarnı da temin ete bile. Temizlev inşaatlarını endi sentâbr ayında ekspluatatsiyağa tapşıracaqlar. Umumen Qırımda 50 milliarddan ziyade rublelik obyektler qurulacaq ve tolusınen yañartılacaq. Episi işlerni 2025 sene yekünlenmege niyetleneler. Sabina Diniyeva, Ali Samedinov, Millet içün, Kefe. Saq yalı kenarı yaz mevsimine yavaş-yavaş azırlana. Munitsipal akimiyet sımarışçılarnen beraberlikte er kün teşkerüvler keçireler. Olarnıñ ketişatında meseleler anıq oluna. Saq yalı kenarı kurort mevsimgece nasıl yañartılacağı aqqında Daud Çakalov sorap bildi. Yuliya Afanasyeva kurort şeerde keçken asırnıñ altmışıncı senelerinden berli yaşay. Yalı kenarı dülberleşkenine quvana. Nefaqacınıñ kezintiler cedveline bu yer birinci satırlarda yerleşe. Biz balanen, ömür arqadaşımnen mında sıq kelemiz, kezinemiz. Mında em yazda, em de qışta pek yahşı. Amma saqlılar şeerni tanıtqan yerniñ körünişini begenmeyler. Yalı kenarınıñ kimer qısımlarında bezetüv işleri yapılmağan, kimer yerlerde kelişmegen mimariy obyektler tura. Saq yalı kenarı bıltır açılğan edi. Federal maqsatlı programma çerçivesinde gölniñ etrafında 14 gektar yer abadanlaştırılğan edi. Obyekt 2015 sene ömürge keçirilip başlandı, amma birinci tış hızmetçi işni becerip olamadı. 2019 sene diger tış hızmetçi teşkilât çalışıp başladı ve episi işler müddetten 8 ay ertece bitti. Tış hızmetçi teşkilât episi leyha qararlarını proyekt vesiqalarına köre tolu şekilde ömürge keçirdi. Bozuq skemleler, qırılğan fenerler bu yerde kezingen vandallar areketleriniñ neticesidir. Çoqusı sualler tamam şu yerde çezile. Proyektke kirsetilmegen abadanlaştıruv obyektlerine ait meseleler ise defterlerde qayd etile ve nazarğa alına. Episi munitsipal hızmetler ile er afta keçirilgen reydler ketişatında biz ögümizde qoyğan esas maqsat ve vazife bu qaydlarnı anıq etmek, cemaat seslendirgen tevsiyelerni muzakere etmek. Biz kiçik mimariy şekiller boyunca bir sıra meraqlı qararlar almağa niyetlenemiz, olar kelişikli fotozonalarnı, raatlanuv yerlerini yaratmağa yardım eter. Yalı kenarını kurort mevsimge azırlamaq boyunca faal iş aprel ayında başlana. Davut Çakalov, Arsen Fukala, Millet içün, Saq. Vladimir Orlov adına Qırım Cumhuriy bala kitaphanesinde kenceler içün oquv zalını donattılar. Endi olar ösmürlernen bir odanı bölmeycekler. Anda bala ve aileviy bayramlarnı, edebiy kvestlerni ve viktorinalarnı keçirmege planlaştıralar. Yañı deñişmelerge mühbirlerimiz de qıymet kestiler. Men mında dostlarımnen oynamağa sevem. Bu yerde kitap çoq olğanını begenem. Mında çeşit sürprizler yapmaq mümkün, çeşit elyapmalar yasala. Oqumaq, ögrenmek, fikir etmek ve qonuşmaq. Bütün paytahtnıñ balaları mında böyle maqsat ile keleler. Vladimir Orlov adına Qırım Cumhuriy kitaphane yarımadamızda balalarnen iş boyunca yetekçi merkez sayıla. Siz körgeniñiz kibi, şimdi kencelernen biz kitaplar oqumaqtan ğayrı master-klasslar keçiremiz. Bazı şiirler, ikâyelerge esaslanıp beden meşğuliyetler daqqaları teşkil etile. Bala masallarınen, yazıcılarnen, yubiley kitaplarnen, neşirlernen tanış olamız. Qırımnıñ Medeniyet nazirligi ve kitaphaneniñ reberligi beraberlikte iş alıp barğanları sayesinde bu yerde kenceler içün qıntavlı oquv zalı donatıldı. Evelleri ise balalar oquv zalda ösmürlernen beraber otura ediler. Tarışlıq yerde er bir gruppa öz programmasını keçirmek içün nevbetni beklemege mecbur edi. Endi ise kencelerde ayrı oquv zalı bar, ösmürlerde ise öz oquv zalı. Elbet, böyle yapılğanı pek yahşı, çünki müit diger, kitaplar farqlı ve tedbirlerni nevbetnen yazıp alğanda, misal içün, başta sekizinci sınıf içün, soñ ise birinci sınıf içün nevbet tizmek kerek. Endi ise er şey bol-sal ve bayağı yengilce. Cumhuriy bücetten qoşma oda kirağa tutuluvı içün para ayırıldı. Evelleri bu zalda yerleşken fondlar şekillenilüvi ve kataloglar teşkil etilüvi bölügi o yerge köçti. Endi em fondnıñ hadimleri, em de kiçik ziyaretçiler hoşnutlar. Şimdiki vaqıtta studiyada ders kete, balalar resim çızalar ve bir şeyler yapıştıralar, oquylar ve bazı rollerni icra eteler. Umumen alğanda, yaş oquyıcılarnıñ masalı kerçekleşti. Bu episi kitaphane kollektivi ve Qırım Cumhuriyetiniñ Medeniyet nazirligi beraberlikte iş tutqanları saasında ömürge keçirildi. Bu işniñ maqsadı öseyatqan nesilni oquvğa celp etmek, balalarnıñ aqılında kitapqa doğru munasebet şekillendirmek, bu bilgi ve insaniy tecribe çoqrağı olğanını añlatmaqtır. Şunıñ içün ola bilgen innovatsion yönelişler, yani veb-proyektler, bloglar, oyun şekilleri, klublar, bala icadı ve inkişafı içün çeşit ögereklerni qullanıla. Keçken sene kitaphaneni 80 biñden ziyade oqucı ziyaret etti. Yañı oñaytlı şaraitte olarnıñ sayısı mıtlaqa artacaq, degen ümüt bar. Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova ve Arsen Fokala, Millet içün. On beş yıl jurnalistika esnafında, biñlerce levha, canlı bağ ve tarlalarda iş. Tecribeli, kreativ ve cevap bermege azır, Taras Brezitskiy öz ustalığını toqtamay mükemmelleştire. Millet telekanalınıñ komandasına qoşulğanınen qırımtatar tilini ögrenip başladı. Onıñ irişmeleri aqqında bizim levhamıznı seyir etiñiz. Milletke kelmemniñ hususiy romantik bir ikâyesi yoq. Tabiy ki, men reallikten üzülmegen edim. Men böyle telekanal olğanı aqta çoqtan bile edim, baqa edim. Maña teklif etilgen zaman men memnüniyetle onı qabul ettim. Balalıqta men ösip büyügen yerimde qırımtatarlar çoq edi. Şunıñ içün milletniñ turmuşı, urf-adetler, medeniyeti er vaqıt meraqlandıra edi. Ve mında kelgenimden berli, bu bir yarım yıl evelsi olğan edi, bu aqta iç bir kere yazıqsınmadım. Bu yerde kerçekten de pek sıcaq, aileviy bir müit demek mümkün. Bunı can-yürekten aytam. Soñunda böyle ibareni aytmağa isteyim, men Millet telekanalını pek begenem. Şey, veş, eşya, veşçi, ağır, tyajolıy, trudnıy, ağır. Qırımtatar tili adiy adam içün ağır ve mürekkep körüne. Amma tilni bilgenler, bizni baqqanlar menim hatalarımı bağışlasınlar. Endi bir yarım yıldan berli men mına bu kitapnen yaşayım ve ümüt etem ki, ertemi, keçmi, men iç olmadım subet etip olurım. Mına bu bizim grimhanemiz. Bu yerde icadiy obrazlar yaratıla. Kiyimler mında. Menim eki kostümim bar. Men olarnı er cuma künü Nedelâ Gossoveta adlı parlament programı içün kiyem. Bu kostümlerden birinde men prezident Putinniñ matbuat konferentsiyasında oturğan edim. Grimge maña çoq vaqıt kerek degil. Bu yerde esasen qızlar vaqıt keçirmege seveler. Menim ise tabiy tışqı qıyafetim kelişikli. Taras, bizde Sergey Valeryeviçniñ iş ziyareti saba on bir yarımğa canlı bağğa çıqmaq kerek. Bu pek müim, biz saña işanamız. Taras bizde pul mühbirlerinden biri, demek cumhuriyette yüz bergen eñ müim vaqialarnı biz oña avale etemiz. O er şeyni pek kreativ şekilde yapa. Biz onıñ levhalarını sevemiz. Umumen alğanda men onı biraz maqtadım ğaliba. Jurnalistika esnafınıñ hususiyetleri şunda ki, bilgisayar ögünde çoq vaqıt oturıp tüşünmekten ğayrı, çoq vaqıtnı ayaq üstünde keçiresiñ, kimerde atta çapasıñ, çapqalaysıñ, bazı ekstremal vaziyetlerde. Şunıñ içün özüni er daim beden ceetten yahşı duymaq kereksiñ. Ve şimdi er bir azbarda mahsus böyle sektsiyalar bar ve iş kününiñ soñunda, yorulğanıma baqmadan, episi bir mında kelip beden meşğuliyetlerge vaqıt ayırmağa tırışam. Men Milletke işke kirgenimden soñ, menim tanışlarım eñ sıq seslendirgen sual, bu, qırımtatar kollektivinde çalışmaq nasıl edi? Şimdi bir yarım yıl keçken soñ, Endi neticeler çıqarıldı ve men bu adamlarğa eminliknen ayta bilem, iç bir problem, iç bir sıñır, ne mental ceetten, ne de til tarafından yoq. Kollektivde em rus tilinde, em de qırımtatar tilinde laf eteler. Endi añlayım, ket-kete çoqça sözler bilem. Sen qırımtatarsıñ, men qırımtatar degilim, zenaatdaşlarım da qırımtatarlar. İç bir añlaşılmamazlıqlar yoq. Şunıñ içün er kün bizde bayram kibi keçe. Qırımtatar halqı, Ve bütün Qırım içün hızmet etemiz. Aynı böyle çalışamız. Millet içün. Bu noqtada yekünleyim. Biz ile oluñız.